Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Ah, siapa-siapa? Ada Ami? Ada, di dalam. Apa, Sel? Ribut-ribut. Apa? Mama. Abang, maaf, Abang, aku kemarin ninggalin Abang. Sekarang aku diusir Sultan, aku mau balikan sama Abang. Dulu ada beruang kalau jalan lihat langit. Dulu sempat berjuang sebelum ada kata pamit. Tutup pintu, Sel. Abang!